Recommence. Recommence. Même si tu sens la fatigue. Même si une erreur te fait mal. Même si une trahison te blesse. Même si une illusion s'éteint. Recommence. Recommence. Même si la douleur te brûle les yeux. Même si on ignore tes efforts. Même si les larmes de l'échec coulent dans tes yeux. Même si tu te sens incompris, recommence. Recommence, même si l'injustice semble toujours avoir le dessus. Même si tu sens la peur au plus profond de toi. Même si les autres abandonnent. Même s'il faut en payer le prix. Recommence. Recommence chaque jour avec patience et amour. Recommence aux jours de soleil comme aux jours de tempête. Recommence avec amour et sans jamais te décourager. Recommence pour Dieu, avec Dieu, comme Dieu. Recommence pour ton peuple, avec ton peuple. Mesdames, mesdemoiselles, messieurs, bonsoir. Aujourd'hui, donc, 12 juillet, nous allons vous présenter notre émission de tous les mardis intitulée Le Kikongo pour Voyage. Aujourd'hui, l'émission, naturellement, sera présentée par le prince de Nsundi, Masengo Mambongolo. Et vous savez que nous sommes sortis d'un double anniversaire. Nous sortons d'un double anniversaire. C'est l'anniversaire de Malaki Makongo, les 31 ans de Malaki Makongo, et jumelé à l'anniversaire du prince de Nsundi, Masengo Mambongolo. C'était le 10 juillet, donc du 4, et journée du 4, du 7 juillet au 10 juillet, ces quatre jours ont été consacrés à mettre à la disposition du grand public des images, des vidéos sur la vie et l'œuvre de Malaki Makongo. Malaki Makongo. Et nous avions dit lors de ce Malaki que mambu masomele. Mambu masomele, que nous sommes en train de passer à une autre phase. On est en train de passer à une autre phase. Nous avons eu le temps d'arranger les choses, mettre les barrières, mettre les choses en amont, en aval. Maintenant, on va passer. C'est pourquoi aujourd'hui, nous allons vous parler de Mfumu Miakangila, hein, Mfumu Miakangila, qui est le guide matsouaniste, qui va nous parler des couleurs, les couleurs que l'on porte dans la spiritualité Kongo, quelle est la place de couleur dans la vie de tous les jours. Voilà, c'est un peu ça. Nous allons nous focaliser là-dessus, mais vous permettrez que le prince de Nsundi puisse vous présenter quelques poèmes en langue kongo, hein, et sûrement un autre poème en langue française. Kongo remercie vivement les Malaki Makongo qui a voulu songer et penser adresser une invitation à Bundu dia Kongo de participer à ce forum d'une grande importance historique. Nlongi a Kongo a dit : un peuple qui perd sa langue et qui oublie sa culture ressemble à un arbre déraciné, tôt ou tard fanera. Ben, pour ceux qui viennent de prendre la balle au bond, nous, c'est Malaki Makongo et notre émission s'intitule, l'émission de tous les mardis s'intitule Le Kikongo pour voyage. C'est un moment pour parler de ce qui se passe dans l'ère culturelle Kongo, de ce que les gens font à gauche et à droite. Aujourd'hui, on ne parlera pas des likambo ya mabele, likambo ya mabele, comme si le Congo appartenait à une seule personne. Likambo ya mabele, likambo ya mabele, comme si le ministre Yoka n'avait jamais été ministre, n'avait jamais été député dans une zone qui n'est pas, où il n'est pas né, à Binza, Mpangala, likambo ya mabele, likambo ya mabele. Et voilà, les lacrymogènes ont volé en éclats. Ceux qui ont ri ont ri, ceux qui ont pleuré ont pleuré. Ça fait partie des élections dans le Sassouland. Des élections pipées d'avance, des élections curieuses. C'est curieux, c'est curieux, c'est curieux. Il y a des choses, des fois, qui sont indicibles. On voit quelqu'un qui est en train de, il est sur sa moto avec des laissez-passer, hein. Et quand on voit, quand les gens l'arrêtent en chemin, on voit dans son sac, il a des piles et des piles de cartes électeurs, hein, des cartes électeurs du parti au pouvoir. Voilà ce qui se passe dans ce pays-là. Ne vous étonnez pas, nous, ça ne nous étonne pas. Quand le prétendant au pouvoir de la dernière fois, Kolélas, meurt en pleine campagne électorale et tout passe comme une lettre à la poste, ben, nous, on se dit, il n'y a pas de problème, on ne verra plus rien de nouveau, il n'y a plus rien de nouveau dans les pays qui sont les nôtres. Voilà. Donc, nous sommes à la Kimakongo. Moi, c'est le prince Nsundi Masengo Makongolo et je vais vous présenter quelques poèmes en langue kongo. Bwaketi ba nsi. Kina dia mfilu, kani kina ko kina bola meno. Ambe kunzi kwa dia ni manzo, bubelo kuna sangi. Ah, wataki mpaya na dia mubwila, kudia ka kuna mitisa ko kacho kuna timina, chaka sila magembo musamu kalembo zaba. Kio lugina bibiti biandi, luseke ku makeni dia nzenza, kiangu meni dinga mu kuba me beni, bungu lumpampanika yela, ndolo sukidi. Lumpampanika yela, ndolo sukidi. Ka bwaketi ba nsi, bwabu ne. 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 Au Venezuela, on a dit ça plus fort que vous. À Cuba, on a dit ça plus fort que vous. Tout le monde, hein ? Allez, reprenez là. Pourquoi vous faites comme ça ? Bon. Deux fois ici. Oh. Bwaketi ba nsi, bwabu ne. On vous dit souvent, bwaketi ba nsi, bwabu ne, bwaketi ba nsi, bwabu ne ke. Alors, on va passer à un autre poème. Bon, le premier, pour ceux qui n'ont pas compris le message, c'est difficile d'expliquer certaines choses, mais on dit un autre monde est possible. Si on avait été Kongo. Kongo, c'est la paix, la fraternité, l'unité, l'éthique, le bien-être, tout ça, c'est Kongo. Quand on dit bala terre, taseno bala terre, faisons bala terre, ça veut dire faisons Kongo. Voilà. Je disais donc, ça c'est le premier poème. Le deuxième poème, il est encore plus éclatant. Qu'est-ce que vous voulez, si vous voulez. Ndozi. Ndozi zani loto kaya lolo ya kimona meso. Ndozi zani loto kaya lolo ya kipwakani. Il m'arrive de faire des rêves, mais le rêve que j'ai fait cette nuit est incroyable. Il m'arrive de faire des rêves, mais le rêve que j'ai fait cette soirée-ci est incroyable. Nsaba yi tusadidi, o nkati ya bendo vutulu fuluka mu tusolo nsonso. Ku mbingu tubele. Ka mbizi tuhondele ku mbingu. Ya lembo tela dia minga. Ibwididi mu bindu mu kubaka, bu tusi ya baka ku kati ni kusulu, ni ya tusi ni yaka. Nous étions à une partie de chasse. Nous avons tiré sur une antilope et quand on l'a dépecée, l'antilope n'avait aucune goutte de sang. Aïe, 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 ni ya tusi ni yaka, tubwidi mu kudia nkaza za bintu. Ko zoko dia bintu, mu ntelo kubudi mbizi ya lembo menga, tiwolo kwa kiwempidi. Mu ngani, mbokela mwana ibwidi, mu nganzila na yandi, mvula mpe tele na wandi. Donc, nous étions à une partie de chasse, on a tiré sur une antilope, et quand on a ouvert l'antilope, l'antilope n'avait aucune goutte de sang. Aïe, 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 on l'a abandonnée. Et on a végété, végété, on s'est retrouvé dans un ananeraie, où les ananas étaient plus ou moins mûrs. Nous sommes donc mis à manger les ananas. Et dans ce verger, le jeune homme qui a tiré sur l'antilope qui n'avait aucune goutte de sang, hein, tiwolo kwa kiwempidi, mbokela mwana ibwidi, mu nganzila na yandi, mvula mpe tele na wandi. Donc le jeune homme s'est fait mordre par une serpent et au même moment, chacun donc a pris les jambes sur ses cous et au même moment, il s'est mis à pleuvoir. Nto zonso zibele ni nsenge mu niamba, o mu kanda mamba, ni mitu mia mbambi, minwa mia mwasi na mwasi. Donc, toutes les rivières étaient en crue, quoi. La rivière était en crue, hein. Et sur la surface de l'eau, il y avait des varans, des varans, les petits crocodiles avec les bouches toutes ouvertes. Alors je me suis dit, eh, ya nganga, malembe ya nganga, malembe. Ya nganga malembe, e malembe ya nganga, e kia malembe, malembe ya nganga, e kia malembe, malembe, mu kwendela ka mvula, kia malembe, malembe ya nganga, e. Ah, mvula ndolo. Tio matelela nkesi. Mvula ndolo, ndolo ni yo wila mvula. Donc on s'est mis juste, toute la rivière était en crue, donc nous nous sommes mis de côté et on s'est mis à chanter. Doucement. A ya nganga, doucement, doucement, il y a des varans, des varans qui ont des bouches ouvertes. Doucement, ya nganga, doucement, mpasi zeko. Donc, donc, pas la peine, donc, na bombe lacrymogène, na kili, kili, kili. Ah, ya nganga, malembe, oh, malembe, ya nganga. Donc, et on a dit, ah, mvula ndolo, la saison des grandes pluies, les gouttes d'eau sont grosses et font mal. Alors, la saison des grandes pluies, très souvent, arrive quand survient la fin de la saison sèche. Chaque chose a son temps. Même la saison sèche, la saison de pluie aussi a son temps. La saison sèche aussi a son temps. Maintenant, c'est quoi la saison sèche pour toi et moi ? C'est quoi la saison de pluie pour toi et moi ? Ne demandez pas à Malaki Makongo. Malaki Makongo ne connaît pas tout ça. Malaki Makongo ne fait que dire ce qui est. Oh, c'est la fête au village. C'est le temps d'allégresse. C'est la fête au village. C'est l'ambiance. C'est la danse. Oh, c'est la fête au village. C'est le temps d'allégresse. C'est la fête au village. C'est l'ambiance. C'est la danse. Des tambours bien battus roulent tout leur bruit en chassant l'ennui de nos vies. Les grelots en appui, ils repoussent le silence de la nuit. Oh, c'est la fête au village. C'est le temps d'allégresse. C'est la fête au village. C'est l'ambiance. C'est la danse. Oh, c'est la fête au village. C'est le temps d'allégresse. C'est la fête au village. C'est l'ambiance. C'est la danse. Sur l'herbe étiolée, sur la terre étalée, les gens sont emballés, enivrés par les sonorités qui s'élèvent vers le ciel étoilé. Oh, c'est village. C'est l'ambiance, c'est la danse. Oh, c'est la fête au village. C'est le temps d'allégresse. C'est la fête au village. C'est l'ambiance, c'est la danse. Tout près du rivage, nous sommes sur le sillage des ancêtres sans âge du village, et les heures sont d'usage. Je sens ces danses aux mille visages. Oh, c'est la fête au village. C'est le temps d'allégresse. C'est la fête au village. C'est l'ambiance, c'est la danse. Oh, c'est la fête au village. C'est le temps d'allégresse. C'est la fête au village. C'est l'ambiance, c'est la danse. C'est la fête. C'est l'ambiance. C'est l'ambiance. C'est la fête. Oh, c'est la fête. C'est l'ambiance. C'est l'ambiance. C'est la fête. Oh, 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 c'est la fête. Donc, c'est la fête, c'est l'ambiance. Quand les gens pleurent, nous, on rit. Quand les gens chantent, nous, on rit. On est content, on n'a pas de problème. Alors, je vous ai dit, pour ceux qui viennent d'arriver, qu'aujourd'hui, on va écouter un prince de Kongo dia Ntotela, c'est le guide. Le guide matsouaniste, kaki tata Mbuta Miankangila, c'est lui qu'on va écouter aujourd'hui, mais s'il vous plaît, prêtez-moi votre oreille que je vous dise un autre poème en langue kongo. Wetieno, wetieno. Mu lolo ni ta, membulu maloka, meulu ata kinsungila. Beno luwawo, nde mvokeleno. Nde mvokeleno beno luwawo. Kia mansuka ka kisidi mala ko. Ngati luwidi wo. Ngati luwidi wo. Ka lutsumanandi bungu mfulu, mfwelandi nsunga kibutu ngwa. Bwa ke tulomba bwa buti, yati bwa yika buti. Babiokidi nkala na musaku mafula, ntete bakota gata, bayola lwangu, banuka nsunga Kongo. Kina kikonka Makongo wana mfokolo bufuma. Ntondo ka lusisandi. Mpemba ka lusisandi. Mwasu kazu kuna bundi wadoka mu kutombola ndwenga. Dibele Kongo mpili nsi dia Bakongo lemba. Miadi zono mia mayoka. Ka miyidisa bwisi. Nzundu kwa baleke. Nyoka kwa lugeni nkutu. Mu lolo ni ta. Mu kubingula Kongo dia yandazila. Yayika mpiaya, yalwata mpili. Ntandu ti ku nsuku, ku lubiku ti kubengela, Kongo dia konka magana mfokolo mufuma, ga bazikila bimpumbulu, mukunga lemba watendana. Mbazi musafu ka iwa kukombola ko. Basi mu safuka i waku kombola ko, wanguleno yaya, wanguleno. Mu lolo ni ta. Bisunia kuna Banda Nsaba. Mbungu Menga, Ngonda Kayola. E Nkoloba, konkameno, minzienda mia kadi. Mu lolo ni ta. Kizinga muniku. Ka bingulu na Bangola ko. Yini ntangwa ndolo ya mataka na biwuta. Banwa mamba, basika mpungi. Napu, napu, napu. Za luta wa mpungi za mataka na biwuta. Kina kikonkama Kongo na mfokolo mu fuma. Kongo nsi dia yala nsimba. Kati dia nganga Muloko ya Lemba. Kati dia nganga Muloko. Songa Mabenga nsi dia wa. Mboni bwa Songa Mabenga. Mu kukota mu Kongo Lemba. Kina kikonkama Kongo na mfokolo mu fuma. Songa Mabenga nsi dia wa. E kati dia nganga Muloko ya Kifuki. Ikela ntona. Bu luzabila yo, ni mu nsunga mponyi. Ben, tous les poèmes que je viens de vous dire en langue kongo sont des poèmes de Mwanga Senga, le big chief de la culture kongo, Mwanga Senga. Alors, c'était une façon de vous préparer, de vous demander, hein, de prendre vos chaises, d'être bien assis dans vos fauteuils avant de faire venir, de faire appel à Mfumu Miankangila pour qu'il vienne nous dire ce que nous devions entendre. Mais avant de faire venir Mfumu Miankangila, laissez-moi faire la part de choses, vous dire un poème en langue française. Puis-je m'adresser aux jeunes ? Puis-je m'adresser aux jeunes pour leur parler de ce qui les attend à la fin des fins, lors du dernier jugement ? Ce jour-là, l'homme ne sera interrogé ni sur le nombre de ses diplômes, ni sur le montant de sa fortune. Avez-vous nourri les affamés ? Donné un verre d'eau à l'assoiffé ? Un vêtement à celui qui était nu ? Avez-vous visité les malades et assisté les prisonniers ? Telles sont les questions posées par le Seigneur de la vie. Que faites-vous pour les autres ? C'est là le jugement. Vous devez découvrir très tôt pourquoi vous êtes fait et travailler sans relâche pour atteindre l'excellence. Il n'y a pas de travail insignifiant. Tout travail qui aide l'humanité a de la dignité, de l'importance et doit être entrepris avec une perfection qui ne recule pas devant la peine. Celui qui est appelé à être balayeur de rue doit balayer comme Michel-Ange peignait, ou comme Beethoven composait, ou comme Shakespeare écrivait. Il doit balayer les rues si parfaitement que les hôtes des cieux et de la terre arriveront pour dire : « Ici vécut un balayeur de rue qui fit bien son travail. » Ceci est un poème de Martin Luther King qu'il a prononcé à Montgomery en 1956 lors de son premier sermon de messe. Est-ce qu'il est là ? Est-ce qu'il est là, Mfumu Miakangila, le guide matsouaniste Kaki ? Me lubikanga mushimba. lubikanga mushimba. Me lubikanga mushimba. Kongo e nsilulu e Kongo, Kongo e nsilulu e Kongo. Kongo e nsilulu e Kongo, Kongo e nsilulu e Kongo. Ah, mbuta Bakela kuna pista. Kongo era ta Matsoua ya Kongo, Kongo era ta Makoko Kongo. Ka lumona ndi wonge, bala bani, lumona ndi wonge, sambileno. Ka lumona ndi wonge, bala bani, lumona ndi wonge, sambile. Ka lumona ndi wonge, bala bani, lumona ndi wonge, lusambile. Mpeve ikondolo, tata, mu masese ikweto me bunsana. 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 Ah, bidilu bia bunsana. Ah, bidilu bia bunsana. Ah, bala bani. Ah, bala bani. Ah, titwendeno e. Ah, tidiateno e. Ah, titwendeno e. Meka na sale. Meka na sale, mu nzila banza o. Meka na sale, meka na sale, mu nzila banza o. Ah, meka na sale, ya, meka na sale, mu nzila banza uta. Meka na sale, meka na sale, mu nzila banza o. Ah, babingi tweri, babingi tweri, bamana kwenda. Meka na sale, meka na sale, mu nzila banza o. Ah, meka na sale, ya, meka na sale, mu nzila banza o. Meka na sale, meka na sale, mu nzila banza o. Tata Lubasa, tata Lek, tata Jobagana, tata Batu na Kinkala ya Batu. Kikulu bika pele. Kongo boli kuluke mu mpeve. Kongo boli kuluke mu mpeve. Kongo dia beto boli kuluka mu mpeve. Kongo boli kuluke mu mpeve. E sambileno bale kweno mu lusambulu. Kongo boli kuluke mu mpeve. Ah, Kongo dia beto boli kuluka mu mpeve. Kongo boli kuluke mu mpeve. Ah, tetolo bala tukwenda kuna tetolo. Kongo boli kuluke mu mpeve. Tata Nzungu isa tala Kongo diwasisa. Kongo boli kuluke mu mpeve. Ah, kele kinzozi ya te, tata Kiuni. Kongo boli kuluke mu mpeve. Ah, mpeve dia beto Kongo tabila kuluka. Kongo boli kuluke mu mpeve. Bala bani lutoma sambila mu kiminu. Kongo boli kuluke mu mpeve. Kiwisa kintwadi tulombele ku Kongo. Kongo boli kuluke mu mpeve. Mbuta Bakela, Mbuta Mwanda Nsemi Nlongi a Kongo, Mbuta Mboko, Mbuta Ngusu, Mbuta Makundu, Mbuta Justin, Mbuta Ntala, Mbuta Masengo Mambongolo, le père Casimir Mukuba, le père Christian Mbuku, Mbuta Simeon Lubayi, kuna Mbanza Mputu. Mbuta Serge Kinwani, le bon berger. Mbuta Patrick, Mbuta Michel Milandu, Mbuta Masengo Anise, Tata Kubemba na Tata Vicky. Yenge kieno e. Kongo boli kuluke mu mpeve. Kongo boli kuluke mu mpeve. Kongo boli kuluke mu mpeve. Mbuta Makanga kuna Mbanza Mputu. Kongo boli kuluke. Tata Badia na Tata Kevin. Kongo boli kuluke mu mpeve. Tata Ntunta. Kongo boli kuluke. Ah, Tata Gabriel Munsompa. Kongo boli kuluke mu mpeve. Jean Lip. Jean-Luc. Bonjour, bonjour, bonsoir, chers amis. Pour ceux qui viennent de prendre la balle au bond, nous, Malaki ma Kongo, donc, nous allons aujourd'hui, comme tous les mardis, vous présenter, nous sommes en train de vous présenter notre émission intitulée Le Kikongo pour voyage. Le Kikongo pour voyage, c'est un temps où nous nous marrons, nous parlons de nos problèmes, de ce qui va bien, ce qui va mal, qu'on vole les, comment on appelle ça, qu'on vole les lacrymogènes. Ça vole, ça crée des larmes, ça nous fait rire, tout ça. Quand il y a du tambour, on en parle, quand il y a quoi que ce soit, on en parle. Et aujourd'hui, s'il vous plaît, le prince de Nsundi, celui qui vous parle, il vous invite à suivre un homme. Cet homme, c'est le guide matsouaniste, guide matsouaniste Kaki. C'est Tata Miankangila. Tata Miankangila va nous parler d'une chose extraordinaire. Les couleurs dans l'ère culturelle Kongo. Quand est-ce on porte du blanc, quand est-ce on porte du rouge, quand est-ce on porte du noir, quand est-ce on porte du bleu? Quelle est la place des couleurs dans l'espace Kongo? C'est de ça que nous allons vous parler aujourd'hui. Et après cette petite musique, s'il vous plaît. Yambula bidilu biaku mama nda, bibio biyana bubelo. Yambula bidilu biaku tata nda, bibio biyana tiye, iwo, iwo. Wa, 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 wa. Hey, ye, mwana unjile. Wa, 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 wa. Hey, mwana unjile. Mwana ulembolo na tata, tala luzambu lwalele. Mwana wakonda tata mama nda, tala banzungi ya tobo, iwa, iwa, iwa. Wo, wo, wo. Iwa, iwa, iwa. Wo, wo, we, mwana unjile. Wa, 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 wa. Hey, ye, mwana unjile, mama. Wa, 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 wa. Hey, mwana unjile. Yenge zola, yenge zola, mpisa za Kongo. Ah, matondo mamingi, bisi kanda, kanda dia meno. Yika tata Miankangila, tulukwiza lumbu kia utiti, mu kutugana malongi buna bu mafanakane. Matondo mamingi, matondo mamingi kwe mpisa za Kongo, tutomo tonda. Eka bidimbu bia kimpeve nsansu. Lumbu tina lutela, ngana bidimbu bi tulwataka, na couleur zizi zi tukwe vuki bo zitelaka. Mu bungu ti babingi bata lwata bidimbu mu nsayi lwata, e couleur mpe za vuka buna. Lumbu ti tuna lwana malongi couleur zo bo zitelaka. Zizi tulwataka beto. Mu bungu ti bala beko bata lwata couleur bu ta tala. Ngana bimani bina bena nandi, ntangu zeko lwata buna kaka lweti. Matondo mamingi, mpisa za Kongo, matondo. Eka tidimbu tia ntete tini batikila, tidimbu tia mpembe, blanc. Tidimbu tia mpembe tia bwanina mfumu. Mu tikulu tia beto, tumulanda tikulu tia beto, tidimbu tio ka tivulwa ko ko. Bungu ti tidimbu tio tia bampelo tiena, mpembe. Batata babele bizi vukana, bawu na bawu eka mpe, mwa ti christianisme mpe tia tikalaba mpe ku côté mpe ya beto, batata balweti mpembe. Donc, mpembe, signification yena yandi ya bwanina mfumu. Donc, lumonaka bidimbu bia mpembe tia bwanina mfumu. Mpembe ka babukilaka ya muntu ko. Mpembe ka babukilaka ya muntu ko, ya bwanina mfumu. Neti mu ntangu yi yeti ya kimpila, muntu mpe lendi ba autorisé kalwata mpembe. C'est autorisé. Tio mpe titusaka mbundani ya kimpila, kimpila kiwiri. Mpembe mpe yakwa mpe balwata. Tidimbu tia mbwaki. Wo muntu walendi ba autorisé lwataka tidimbu tia mbwaki, rouge. Ni yandi wo we capable mu nwana mvita. Ni wo we capable lendi sarisa muntu. Ni wo we capable lendi kakula muntu. Wo we ni si kani mpasi zibwidi. Kalala bonga mwana fioti ko la nwika mbwaki, mwana fioti kalala nwana mvita ko. Neti bo tumona ku christianisme, mwana fioti ku cadre bantulaka, kani mwana fioti ange yena. Ange ka inwanaka mvita ko. Kana mwini ange yele ku guerre ko. Ange protection yena. Donc, mwana wa fioti kalala lwika mbwaki ko, ka bo baka ko. Mwana nkento wa ntete toko mu lwika mbwaki. Mwana nkento mu kwela wo mpasi. Mu bungu ti katulu tidimbu tia bweso bwandi. Puisque bo bataka mbwa malu ma ya nzila mosi kwa kalandaka. Donc, bo kata lwata mbwaki, nzila ni mosi kalweti nwanina mvita andi, nzila makwela ka isiri ako ko. Bo lumona mu kingunza, bala babingi be wo ba bakento, bake bakwela. Bake bena babakala ba babote. Takutalele mabundu meto mama nsoni, ma tikulu. Bala bakento bena bavula kwela ko. Ka beto buka tubuka ka. Mu bungu dia nki? Mu bungu ti dès le début mwana batokolo sa initier ke nwani mvita. Mwana una ufuta bana bweso ko. Mwana una ka ufuta bana bweso ko. Donc, mwana wa fioti kalala lwika mbwaki ko. Kalala lwika titambala tia mbwaki ko, bidimbu bia mbwaki. Parfois tala mwana 6 ans, 7 ans wena. Puisque bubele mbuta za bala, uzi mona mwana ukolwe tidimbu ya mbwaki, bazebi mwana wa yela wena. Batata babonga défense. Ntangu zeko baka beko balongokela yeni ti que, amba bwana kwa muntu utakamane. Muntu utakamane, nge mpe takama, takama. Donc, mwana una tidimbu ya mbwaki. Bo batata basa bazakale wo ntana mpe mukumbu wa yelasana, ba yelasana. Mwana una mpe meka kwa ba meka wo. Mwana mpe meka kwa ba meka wo. Mais mwana una kana wa yela ko. Mais mwana una batokola lwika bidimbu bia mbwaki. Ka buta ba ko. E ka bu baka ko. Donc, mwana lendi mu lwika mpembe andi. Mwana lendi mu lwika jaune andi. Mbu ti mpembe na jaune, mu spiritualité profonde ka bena ngolo ko. Ni mpembe, ni jaune. Mu spiritualité, ka yena na ngolo ko. Nsululu, jaune mu lari, nsululu bataka. Nsululu mu kimpeve ka yena ngolo ko. Nsululu mu kimpeve jaune ka yena ngolo ko mu nwanina ya mvita. Donc, lumbu tina luwani ntia tenue zeko banwaninaka mvita. Mbwaki banwanina mvita. E kaki banwanina mvita. Bungu ti dimbu kia ntete, bankaka ti balwata. Tidimbu kia ntete bankaka balwata mu kimpeve kia beto, ngoto. Ngoto kia couleur yeni kaki. Donc, kaki wasa remplacer ngoto. Bo lukwizi lwata, bu kwizi mona muntu lwataka bidimbu nete façon mona lumbwi. La couleur bleue. Muntu olendi lwata bleu, wo wena ti sirène za nandi, bitini bia nandi bia mamba. Muntu lwataka bleu, wo wena ti que bitini bia nandi bia mamba. Sirène za nandi. Ni yandi una lwataka bleu. Bu sita muna zakala wuma, muntu lweti dimbu kia bleu, nzebi yandi, sirène za nandi. Bidimbu bio kasaka contrôler. Mais lumbu ti bo mona muntu kwa sekele vubukidi kwandi, wo somba couleur yandi ya bleu, lweti yo. Kata zaba mi kata yidika ko, puisque na initié ko. Bo tukwizi bonga couleur ya mfuba. Mfuba, la couleur vert. Couleur ya yibote yena. Couleur yena ti mpe lendi ya bukila mpe muntu. Lendi ya gana muntu lusalusu. Vert, couleur ya kimpeve yena. Bu ti vert, c'est la couleur de la vie. Donc, faut lwazabaka, kati ya bidimbu, lulendi lwika kwe bala. Yini ntangu ya kimpila, couleur ya ndombi, noir. Ka banwaninaka ya mvita ko. Couleur ya noir ka banwaninaka ya mvita ko. Couleur ya manyongo kwa yena. Bu lutambula mu kulwati ndombi, mu mpasi kwa lwe be. Puisque couleur ya manyongo kwa yena. Couleur ya deuil kwa yena. Nete façon bubu tusidi mu ntangu ya kimpila, muntu lendi lwata ndombi. Mais nge ni lwata ndombi bu kia kimpila, c'est normal. Bungu ti ntangu ya kimpila ka balwataka bidimbu ko. Donc, ntala kidimbu ti nge ni lwata. Mvimbi ni dia lwata. a dit ça plus fort que vous. À Kuba, on a dit ça plus fort que vous. Tout le monde, hein ? Allez, reprenez là. Pourquoi vous faites comme ça ? Bon. Deux fois ici. Oh. Bwakete banzi. Donc, fola zabaka, kati ya bidimbu, lulendi lwika kwe bala. Yini ntangu ya kimpila, couleur ya ndombi, noir. Ka banwaninaka ya mvita ko. Couleur ya noir ka banwaninaka ya mvita, couleur ya maniongo kwa yena. Bu lutambula mu kulwati ndombi, mu mpasi kwa lwe be. Puisque couleur ya maniongo kwa yena. Couleur ya deuil kwa yena. Neto façon bubu tusidi mu ntangu ya kimpila, muntu lendi lwata ndombi. Mais nge ni lwata ndombi bu kia kimpila, c'est normal. Mbungu ti, ntangu ya kimpila ka balwataka bidimbu ko. Donc, ntala kidimbu ti ndendi lwata. Mpembe ndendi ya lwata. E ndombi, noir. Mais après kimpila, ka lenda vutu lwata ndombi ko. Puisque couleur ya maniongo yena, couleur ya bunsana yena, couleur ya kerela ndombi yena, ka yena couleur ko kwa mu lwata ni kwe sidi messe. E, nsi luta mona bisadi biabingi bie ku Kongo, ka bena na situation za zibote ko, même vis-à-vis santé za babeni. Nsi luta mona bisadi biabingi ya papa kulosele mbasu ikubakidi. Bon, nge mbunda ni osidi lwata ndombi. Bon, nge maniongo mata kwiza naku ma nsi. Puisque ta lwata ndombi ni maniongo mata kwiza naku. Même mfwiri ndombi kalwata. Mfwiri mpembe balwikaka. Puisque c'est des couleurs faibles. C'est des couleurs faibles. Même bo lumona dans les avions, nsi bavulusila couleur ya mpembe. Puisque couleur faible yina est visible ye kwe nuni, nuni mbo kamona tima. C'est pour éviter que avion réacteur kavuna sa aspirer nuni. Bima bikwe kambakane. Nsi muna la majorité des avions, mpembe bavulu sarilaka. E mpembe, ni bu kasa nuage kakwe se gratter, puisque peinture nuage gratter kasaka zo. Toujours mwa éclat monika kwa imoneka. Mais ndombi, ka ibaka ya ibote ko. Ka iba visible kwe nuni ko. Égratignure monika zibinga monika, mvindu monika zibinga monikaka. Donc ndombi couleur ya maniongo kwa yena. Ka lulwati ndombi ko, yena ti kani bidio tenue ya sola yo kwe sambila kani. Bankaka ba beto, ka nsila mona bankaka ba beto bana batika timpeve lwata ndombi ko. Ku bakoro bo ndombi ko yakota. Mais ndombi yo muntu kwau yasala kuma. Kele sala kuma rouleau ya sarila kuna ya ndombi. Kadi nta nkumbu ko. Siri ya bonga neti yo. Bamama beka kwe zenge. Beka kwe zenge. Bau mpe bakatamana ato ya lwati kwa. Tiala tika muna mufwiri ndombi kata kela. Batele ndombi kata kela. C'est-à-dire mvindu kata kela. Abe mvindu mu période kwa yeko bien défini bakelaka yo. Bon, nge année ya nkaka ndombi kwa kelaka. Za nani kela? Ntia lweri mona batata ba beto bole mu ntama. Lusalu si kwe baka una sa lwata couleur ya ndombi ko. Salu tio ka titoma ko. Mu bungu dia nti? Même ti bubu ni bwana kwiza na tidimbu couleur ya ndombi kani kubwana ko. Pour ne pas que na sa faillir. Ntia ne mu lumonaka ku ma docteur ku l'hôpital. Bu lumona un chirurgien mu vert mu mwina. Puisque muntu kasaka ramener à la vie. Bobo kwenda ku maternité, bo bakaba ko muna ba sage bobo, mu mpembe bakwe be. Puisque couleur faible yena. Couleur ya non violence mpe yena. Ntia lumona bo basaka la paix, baluba bonga drapeau ya mpembe. Donc mpembe ka banwanaka ya combat ko. Hein? Ama nge mpeve ta bwani nge ta tuntumuka wowo na kidimbu kia mpemba. Kio kidimbu kia la peti na kia bwani na mfumu. Kia lumonaka symbole basa, o la paix basa, mpemba balwata. Mais mpemba, c'est pas une tenue de combat. Jamais, ena kuko. Puisque bubu kingunza kia bubu, chaque muntu inspiration yita mutulila. Ni bo kata natina bala bandi. Tia nulutelaka, bu lubâ mu dibundu, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, kwa buta bâ ko. Même 5 ans yayingi, katuka kwaku. Ka kena mpeve ko. Mpeve Nzambi ka yizingilaka ko, mvutu Nzambi ka yizingilaka ko. Wabaka butieleka, butieleka bu bawu. Donc, lumbu ti ka lulwikandi bala bidimbu n'importe comment. E wo ntete mu lwika mwana bidimbu, tata andi na ngudi andi, même parent andi faut ka bawu. Il faut expliquer aux parents, tala bidimbu bi kata lwata bu. Bu weti bu kokota mabundu makaka, babingi bala bafete, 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 bafete. Ka bubaka ko. Mwana nga bonga mu dibundu, ntala wa fioti ye, mineur yena, tata na ngudi faut bazaba. Bima ni bio lufweti kwe zaba mu kwese. Mu bidimbu bia kimpeve bi lufweti sarila. Donc, bidimbu ka lulwatandi. Ona we lwati ndombi ko, nge ndombi yo sambilila. Ntia nulutelaka. Même kisari kia Nzambi, ku chambre kasekelaka kubaka l'autel ko. C'est interdit. Chambre yo yiseka na nkento aku. Yisila bifu na nkento aku. Ni wo mpe bingulilaka. Ni wo mpe bela mpene. Kuta mona ko yo ndoko yena. Ka bubaka ko. Nti, manque d'initiation. Puisque bala bo lumbu ti bata zola kingunza. Tata, mbevo ye nani? Nti taka ko bo, nti nge nduvuka. Lomba kwa kata tia lomba bangana, kabaka mbongo. Puisque but yandi ka nana nsatu longoka ko. Mais but ye nandi kabaka mbongo. Kansi wana tio ti bata tambika. Na tio ti neti ziza na kusongelela, na kulongesa, différence ya vrai yingi ibaka wo. Différence ya vrai yingi. Donc, chambre yo yi basekelaka, ka basaka ya l'autel ko. Bo ti sa se maudire nge beni. Nzila zazingi kanga. Tabonga bo beni ti be ku timpelo ku christianisme. Bongele Bible siri ku chambre. Atame, siri na chapelet, na croix. Siri na croix gana. Ni wo mpe sekela nkento. Nge tia bénédiction dira. Longola ulukwenda, lukwenda fwa lufwa. Puisque nge beta kanga nzila aku. Puisque wuma ni wo lombelaka. Bon, ni wo ta futu sila busafu. Ntia bataka takuri bazakaralaka, ka batelaka ra nsamba ko. Nge ndira ta tela nsamba, mba nti futu zakarala. Bima ni bio lufweti kwe zabi. Bima ni bio lufweti kwe zabi. E, ngala tama ti wasambila, kuna sambila Yesu ko. Wamona sambila Yesu ko, ta futu kumisa tama ti wa ko. Bio ni bima. Bu landa batata Kimbangu, batusu ku ba protestant. Bu kizi zaba bungungu bwa mundele, bu kakala nsalu ya mundele, ni gana bangu wondela. Bankotela tintete. Bitsua, wabatusu ku séminaire, kwe bampelo. Bu kizi zaba bungungu buna. Bu kakala bungungu bwa mundele, nti ta sambila nge wo mu tikulu. Tala vraiment nzila ya butieleka. Tala nzila yo ya butieleka yina. Kona vuka nzila zole ko. Tala bisalu biakaka beko bikangamaka. Wo ta kubuka mu tikulu kata kubukila. Nge matondo ku Yesu ta mavutula. Salu tio bu tibonga bilumbu ka titoma ko. Wo ta kubuka mu tikulu kata kubukila. Mais nge matondo ma nge ku Yesu ta magana. Sens contraire, biba ka batambula ko. Salu tio bu tibonga bilumbu. Tiakala ntioni lombo zabaka. Yi ni ntangu ya manyongo. Yi ni ntangu muntu ikala fweti katula mvindu andi ya mu nitu andi. Yini ntangu yeni ti lendi funda ko ba mafwa baku. Tala mpasi zi nta mona. Buti ntangu ya manyongo. Yi ntangu lendi lwata tidimbu tia ndombi. Yi ntangu tidimbu tia mpembe lendi tia lwata. Puisque couleur faible kwa zena. Ka zena couleur sacrée ko, ka zena couleur puissant ko. Mais après le 28, bidimbu tufutulu bia lwata. Mu buti ntangu ya manyongo yikatukidi. Ni bo lufweti kwidiadidi. Salu longoka tio. Bu longo Mama kwenda ni bele mama, mama kwenda ni tsumane, mama kwenda ni didi makanga, mama kwenda ni yembalale, mama kwenda ni bele lwaka, mama kwenda ni tsumane, mama kwenda ni bele mama, mama kwenda ni tsumane. Bele ilombolo na meno mama, ni kavula nlembo. Beto tulombolo na meno ge, ni tulomba nlembo. Bakoko bakangiri ku mpaka bansusu, ka ifwiri nsatu. Mama dimbitila diambu mama ge. Mama ni mama kwa. Mama ni mama. Mama ge, ge, ge. Mama ni mama kwa ge. Mama ge, ge. Mama kwenda ni bele mama, mama kwenda ni tsumbane. Mama sabusa kangudi na mwana, mama kwenda ni yemalale. Mama fukama walomba kwa Nzambi, mama kwenda ni bele. Mama fukama walomba kwa Tata Mavungu, mama kwenda ni bele. Oh mama, ah, ah. Oh mama Malanga, mama kwenda ni bele mama, mama kwenda ni tsumbane. Mama mboko wa ndombe na lembo kwa Nzambi, katika kwila zingu chani chadi mama. Quoi que l'on fasse, quoi que l'on dise, maman restera irremplaçable. Mama kolela te, oh, oh, oh. Ata mpasi ya mokumba eleki, yo nde nzoku mokolo bilanga. Okoki kolemba bana na yo te, ntina nabetelaka yo losambo. Ntango toyekolaka koloba nkombo ya liboso toyebaka ezali se na ntango ya mpasi, nkombo tobelelaka liboso se. To respecter mama, ata aza mokola, lokola aleisa biso nzoto na ye, akotikala kaka mama. Lokola abimisa biso na mokili, tokotikala bana na ye. Ninge bakwe toleke, ninge bakwe fingiki, ninge bakwe safuli, ninge bakwe timuni. Ninge bakwe toleke, ninge bakwe safuli. Kutubaka mu mpasi ya nkumbu ya ntete itubingula. Kutulongaka mu zonza nkumbu ya ntete ituzabaka. Everybody say, mama ni mama kwa. Nikabana kundu. Mama ni mama. Nikabati lauki. Mama. que je me fasse entendre. Donc, je disais tantôt que merci, merci, merci pour cette chanson de Tata Kudiatu et notre cher ami Arcade, Arcade. Et ça me rappelle ma maman, ma chère maman. Ah, nkumbu andi nani? Ah, Mama Landa, Mama Malanda, Mama Malanda Pauline. Quand elle savait que je suis là, Tata Masengo wizidi ye. En tout cas, le soir même, mon manioc arrivait. Le soir même, mon manioc arrivait, c'est elle qui m'envoyait le manioc. C'est merveilleux. Alors, non, je le dis pour dire à notre cher Arcade, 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 j'ai attendu votre coup de fil hier en vain. Prière m'appeler comme ça, j'ai des informations pour vous et sûrement que vous, vous en avez aussi pour moi. Et de l'autre côté, je dis un grand coucou, un grand coucou à Tata Kudiatu, à Tata Kudiatu. Et il venait de me dire que tout va bien, qu'il se porte bien. Voilà, c'est l'essentiel. Il vient de dire merci. Voilà, voilà, voilà. Donc, nous sommes en train de suivre notre émission intitulée Le Kikongo pour voyage. C'est un temps où on parle de tout ce qui se passe dans l'aire culturelle Kongo. Hein, ne vous étonnez pas quand on fait des élections et que les bombes lacrymogènes volent, au lieu d'aller aux élections, ce sont les bombes lacrymogènes qui volent. Ça, ce sont les élections au Congo. Ne vous en faites pas. C'est dans la normalité des choses. Si vous voulez en savoir plus, demandez à Tata Parfait Kolélas, qui est mort en pleine campagne, en pleine élection. Mais c'est passé comme une lettre à la poste. Bon, ka bo tout ça. Donc, beto ni bwa, yo ni démocratie ya beto. Donc beto bu tutaka likambo ya mabele, donc likambo ya mabele kwa. Donc, kuta kuzisila voter kwaku likambo ya mabele ya kwaku. Tu as tes parents ici. Est-ce que moi je peux aller me faire député dans ton village? Donc, likambo mabele mpasi quoi. Et on a oublié, on a oublié, on a oublié que le Congo est un pays uni. Le Congo est un pays uni et que chaque fils de ce pays-là peut se positionner où bon lui semble. Il suffit qu'il sache qu'il peut avoir des voix. Voilà. Et puis c'est lui-même qui doit travailler pour se faire ces voix-là. Et d'ailleurs, Emmanuel Yoka, le ministre Emmanuel Yoka nous avait montré l'exemple, je ne sais pas quand, je ne suis pas ces choses-là. Mais il est parti à Vinza, à près de 1000 kilomètres de chez lui, où il s'est fait élire député. Bon, est-ce que c'était une bonne élection ou pas? Est-ce qu'il est passé? Non, mieux, mieux bas, ça c'est le Congo, donc il faut pas vous en faire. Tout est permis là-bas, donc, kini kini okweyi, donc. Ah, Nzambi. Ah, tala eti Tata Opango. Tata Opango. Je veux pas parler de Joachim, non, ça c'est le tabac de la même pipe. Je veux parler de Tata Opango, le premier, celui qui était le premier ministre du président Youlou. S'il était encore en vie, bon, je pense qu'il se retourne dans sa tombe parce que on est en train de voir des choses que l'on n'attendait pas. Bon, c'est pas, nous, on ne fait qu'enlever un caillou dans notre soulier, hein, mais c'est pas notre affaire, là. C'est pas notre pain, c'est pas la farine de notre pain, ça nous regarde pas, ça c'est leur problème. Bayidika, bata, lumbu tina ti butia, mbo butia, bu buyila mpe, buyididi, ka beto bu tuzebi kwa, e bu kwa tuzebi. le peuple est en colère, ça donne ça. Chirikeno ntinu, chirikeno ntinu, chirikeno ntinu, chirikeno ntinu. Yo koboya kotala bapasi tokomona. Yo koboya kotala bapasi ya ba peuple. Yo koboya kotala ce que voit le peuple. Keba. Chirikeno ntinu. Yirikeno ntinu. Chirikeno ntinu. Yende. Chirikeno ntinu. Tokotika te. Chirikeno ntinu. Alain Akwala, Hugues Telengolo, l'homme de 100 ans. Yo koboya kotala ba ministre bakoyiba. Biso tokotala. Yo koboya kotala ndenge mboka ekokufa. Tu refuses de voir ce que voit le peuple. Keba. Henri Njomo. Zebi sarisi. Lumbu tia utiti, ambe ta beno na nsayi. Bu tukwenda ku la morgue, tamu zungana morgue zazonso za ku Kongo. Babingi bafwa, babazika ka ba chrétien. Lulendisa un mois morgue, même 50 corps zita duka. Mais buna ko mona kwa mabundu kwa ma bampelo, ba protestant, parfois ka bazikiri a ngunza ko. Parfois ka bazikiri a Bula Mananga ko. Parfois ka bazikiri a matsouaniste ko. Lulendisa 2 ans, 3 ans, ni loko kwa matsouaniste mafwidi. Mais chaque jour ba chrétien fwa bafwaka. Ngunza ka ifwaka chaque jour ko. Ngana ka nsayi, ngana nsi bisaka bo. Ngana nsi bisaka bo. Bu ba mu nzila Kongo, bu ba mu tikulu, protection zazingi zi ba naku. Bu zi ta ba lié na babiba, bakengi d'abord nzila ntete bakanga nzila mafwa. Après ni lusolo bagana. Mpamba kele mbote ve. Mais bo bu ta baka exposer kani, mais Yesu kwani sikidilaka. Ntia ta mona morgue zazonsoni c'est rempli par des chrétiens. Ba chrétiens kwa bafulusaka morgue. Ka tio ntata wa bungungu wena. Partout dans le monde, ba chrétiens kwa bafulusaka morgue. Mais ba musulmans ka bafulusilaka morgue bo ko. Puisque ba musulmans vrai lié bien mu tradition. Bunga bile ni kwenda la morgue Makelekele, chrétien na chrétien kwa bafulusila duka. Kwenda ku CHU, chrétien na chrétien kwa zita duka kuna. Ngana ka nsayi ko. Kaleno ku tikulu. Kaleno ku tikulu. Ngunza mpasi ye. Mu fwa yo, lama ilama, bungu ti mutinu kakela. Peut-être yayina kwa kule yayina. Kusi bungu ngunza za bubu, zolo kabaka faya. Kasimba mwa tima, banga kaka bana nsangu, akani yandi bota sabi mango kuneke, bu kasimba vumbuli. Mais ntala mu droiture yo ya bankaka, non, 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 non. Puisque batata luzingu lwa tari beri lomba. Matsouaniste lufwa kalombaka. Ngunza lufwa kalomba, puisque nuna kanunaka. Donc, mbuta za bantu, tomono tala, mfumu ka batinaka yo ko, ka zitisa bazitisa yo. Kutambula andi, tata lolo kwa kuna ti mvula na mvula siu siu. Kata kuwa na avantage ko. Puisque batata babu nsatu nkangu kwa wena andi nsatu. Intérêt personnel. Bu mitu mia mabundu, la majorité, nkangu kwa wena to nsatu ta ba na sécurité ya ngolo. Mu bunkwara succès za beto, mais tikulu ka tina bwe ko. Ntala bambuta batele, nzarika fuluka, mierela ntona nto mitukaka. Ikane mwa mierela na kotese mamba. Mierela na kotese mamba, kotese mamba, nzari fulukidi. Mbaka beto lumbu ti bu tuta ma diatila. Bu kota kumona ngunza ilweti violet. Non, ngunza lwataka violet ka buba ko. Ayo couleur ya Saint Michel. Hein? Est-ce que lutomo zaba Saint Michel ni nsi? Puisque les gens fait, ye bo monaka bo, ah, Saint Michel. Hein? Ni wo lumona wo simba, dionga wa diata Satana, hein? Ni bo luzabile wo beno. Violet couleur ya Saint Michel yena. Maison yo bwa kaka yena, nsalulu bwa kaka yena. Donc, ngunza kuna ku Saint Michel kubika tidimbu tia ngana. Ka lubonga ni bidimbu bia ngana lwa kotesa. Lumbu ti bu tukwizi zonzela ma croix. Bo lumona croix. Croix yi lumonaka yena nkangi kwa ya mosi. Yo mbambukulu ba mafwa bina. Bo bata ko ngunza kasambilaka ku croix ko. Kani. C'est faux. O ngunza kasambilaka croix ko, c'est faux. Batata beto ka baba bizoba ko. Même si ka baba ku lukolo ko, mais ka baba bizoba ko. Mbuta za beto ka bakota baba ku lukolo ko, mais ka baba bizoba ko. Donc, lumbu ti muntu ka ta ngunza kana kasambila na croix ko, c'est faux. Même la personne en elle-même est la forme d'une croix. Buni se déjà yi croix. Ngunza ikadidi kasambilaka mu croix ko. Ka bu kafwa mpemba andi basidi croix. Croix mbambukulu ya mama mafwa. Mundele bu kata kwizi mona, kakwizi tula neti saba. Basidi dimbu tia croix. Mundele keri zaba ko. Puisque mundele, bo muntu bu kata fwa, mundele ka ba na culture ya yoka, ya zikaka ko. Mundele bawu yoka beri yoka muntu awu. Puisque système ya zika beto. Beto tuzi ba mu ntoto twatuka, mu ntoto tukala, tia tukarisaka muntu mu ntoto. Mundele keri zika ko. Bu lukwizi mona, buna bu mundele keri zika ko. Bu lukwizi mona mundele, muntu andi kabaka yumisi muntu andi. Siri wa formol se muntu andi. Siri wa formol. Ntia lumona kwe momi kansi ka bio biansi. Ntia lumona même les Chinois bayokaka. Yo culture ya mundele ni buna yena. Ntia lumonaka bamindele, même les Français, bena corps zeko zi balunda. Aujourd'hui, ça fait deux siècles. Mais beto tuna na corps yitasa, ye mu deux siècles ko, tuna na yo ko. Puisque beto zika tuzika. Puisque bambuta bata mu ntoto twatuka, mu ntoto tukala. Bo zabila lumo wo muntu, muntu bazikidi wo, il faut basa tidimbu, malu ye kume, ntu ye kuneke wena, ni kana babonga mu ti basidi croix, basumikini. E batata, ka beri tunga cimetière ko, ka beri za tunga ko. Batata bo beri saka, 6 mois beri kelaka ntoto bu banda. Ntoto bu banda, babonga makuku. Bibiriki bia mwatu bia mbwaki, bizi sa tout autour. Wuna ni nkala bawu basadidi. Batele wa nkumbu nkala. Bambuta za beto ni bo beri sadilaka. Mundele bu kata kwiza, bu kata yula ko, amba yani si kata sila, kata sambilila gana. Amba muntu wa gana. Wo kata sambila muntu wafwa. Ntia lumbu ti lukwizi mona église ka zeko ku l'Europe. Bo bu ta samba ko nsi koko, corps zena bena wo. Bezi zaba, muntu bu fwaka sacré wena. Ni kana mundele ka zaba, il n'y a pas un saint vivant, tous les saints sont morts. Donc muntu mu ba saint, faut wafwa. Mundele ni kana ka zabila communication ya ngolo. Ka yena na Nzambi ko, mais communication ya ngolo muntu na bamafwa yena. Bamafwa ni bana baturisa kwa Nzambi. Ça, c'est la spiritualité. Mundele bu kisi mona bo, bo kasa sika que bawu ka bafweti sa symbole mu bungu ti yandi, faut que kazula. Ni gana bizi bakila bawu mabanza. Puisque bo muntu bata nata mu tipoyi, bo babonga bambu, basila sa kwowo, basilisa. Ni mu mana bata bazebi yoyo, Ko ni zika beka kwe zika. Pusi ntama beka kwe zika muntu ni bo. Basiri muntu wa Tshipoyi. Basiri muntu wa Tshipoyi, babonga mu nsi. Babonga mu nsi, surtout ntela beri vulusaka. Babonga ntela, bakamba kasa basiri croix. Wakasiri simba. Unu wa ku matu. Wo ku manima, ni yandi simba lundala. E, ni Mvumbi Lenzi ye mu Tshipoyi bata kwe zika. Mundele ni yandi kata bakila mabanza kani. Faut ta sa créer mpe mwa tima. Babika tidimbu tio. Luzi mona, oh Jésus, a croix bankomena. Bo lumona même tous les papes. Ka balwataka ko croix yo yena tiko ibasa Jésus ko. Taleno croix zazo sinza pape zi balwataka. Ka lumona Jésus siri mo ko. Bo lukwizi mona mo kwe. Parfois ntu zulu, malu ku zulu, ntu ku nsi. Donc, lumbu tia banda konte, oh, ku ngunza kasambilaka croix, ko c'est faux. Kani. Bon, bo mu lomba sambila croix, ka triangle za lusarila. Babingi triangle sarila buna kwa bukeza sari ka bazabila za nsansu ko mpe. Même muti busa schéma ya triangle ka zaba yo ko. Donc, croix iri lumona kana tumona na Yesu li, croix ya mbambukulu ba mafwa irena. Donc, logique kwa ye, bo basambilaka basambila lo. Kerena ra mundele ko. Pusi bantu bataka, oh, y a des croix kamite, oh, ma croix ma béton, ma croix ma kamite kani. Bo batele ya croix, croix. Bo bataka mbi ni mbi yina. Bataka mbote ni mbote yina. Ka kuna mbote ya fioti, kuna mbote ya nene ko. Ka kuna mbi ya fioti, kuna mbi ya nene ko. Twizidi double croix. Yo ba mindele basa dénommer croix de la Lorraine. Ni tidimbu tia Association Amicale ya Fonda ta Matsoua. Mu bungu ti ba mindele bata kwiza solliciter, tweta nwana la France. Batata tidimbu tio bata loto. Ah. Yati bu tukwenda, ka tuna nta fwa. Mu bungu ti miyari mina. Miyari, ni sere muyari ni mundele. Boni batata bata zonza. Bungu ti ba miyari. Ka bantu ba mu ti ba nzika bataka bu tieleka ko. Bu tuta kwenda ta bene bakoma. Kani, ka kuna muntu ko. Tusala kuna. Tidimbu tia ba mafwa, ni tieri ni croix. Boni mu ntama tata unono, croix nta mona. Ka nzeba ko bo bena mémoire. Boni mu ntama tata, croix nta mona, zaba muntu fwa. Pusi tenti. Bizi basonga tidimbu tia nsansu zole. Bizi basongela tidimbu tia nsansu zole. Ni tina. Ni gana ba mindele bata sa dénommer la croix de la Lorraine. Bie bidimbu bia beto kwa bina. Yo ni alliance yasongela entre Banyari na Bandombi. Ntono Banyari ka bafweti awo ya zitisa ko. Ntia luzi mona mu Kongo, dibundu di batambula, dia ntete dia ba reconnu, bazebi, ni ba matsouanistes. Puisque c'est l'unique dibundu le gouvernement colonial français bagana terrain. Ni mpisa. Puisque dibundu dia tikulu ni dina kwa batambula. Ye mama ta kuziduka, ku banda kwa mena. Mais avant que ba matsouanistes, sambila kwa turi sambilaka. Ntia lumona ka kuna terrain ya Bula Mananga ko. Oyi ne terrain ba Bula Mananga bagana ka yisa ka existe ko. O terrain ne ka luyalu bangunza kagana ka yisa ka existe ko. Wamona ko mona terrain ya bangunza, babeni basumbidi batele mbongo. Wamona ko mona terrain ya Bula Mananga, babeni batele mbongo basumbidi yo, mais ko ba matsouanistes kani, ya ba bagana. Bo mpe ni bantu, ba matsouanistes kwa bantu mpe bantete mpe bafwila mu nsamu Kongo, mu tikulu tieto. Mais ngunza gana zeri. Mananga gana beri. Mais ba acteur principal ni ba matsouanistes. Ni ba matsouanistes. Nkia bata lo dibundu dia bisi nsi. Puisque ngunza, kulongola kwa tita tuka, mwizi kwa tita kwiza. Kingunza kulongola kwa tita kwiza, mwizi kwa tita kwiza, ka kivutukidi kuku ko. Sinon, ani bangunza be ku matu. Donc, nkia lumonaka, mpisa isaka exister. Batata, nsalulu yibele nawu. Yo yina ti beno na beto yi tufweti landa. Ni mitieno. Ni bidimbu lufweti lwata. Mu bidimbu bita lwata, fwala bidimbu bi ndwetidi meno, mu nsansu yi bina. Lumbu ti bo mona mwana ubingidi duka ntumwa, kazebi ako. Ntumwa yina, tala bala bandi. La majorité bisadi bia Nzambi. La majorité bisadi bia Nzambi à 95%. Bala bena mpasi zi kuba kwe mone. Ka bena na bala bena vie ya kibote ko. 95%. Mu bungu dia nti? Bobo kata sala sa si lwata, si nwana mvita ya muntu. Ka sila andi yebela ko. Mu bungu ti ka zaba bieka mamba ko. Mpeve za nsi sa, landa ti kulanda. Bitembo bina biele ko bala. Lumbu ti sadidi salu tia makwela. Bo basala salu tia makwela, bala bena ko ba bakento, ka bafuta sekela place mosi, nzo mosi na bala ko. Ntala sadi salu tia makwela. Mukuyu kengi. Kana wo futu seka mu nzo ye bala ko, mpeve zo landa kwa zi kulanda, kwe bala zi kwenda. Tia luvunu muna lama tiri bala ba bangunza ba bakento, ka bena bakwela ko. Puisque nitu za mwana yaku. Par rapport bisalu bisalaka tata. Tisadi bo tisadilaka. Bana bazebi bieka mamba, nta banza luzebi. Bantu bwana toko bieka mamba. Bobo biekele mamba, sidi biabiansoni bio basaka. Mamba mana kengi. Sidi ma buzi mu kati. Kuni buka wakata buka, ni lavage zaku sa tasa, bain zaku tasa. Bobo manisi. Nge ni mamba mana mabiekele kwa yebela. Bu yebela, sidi mafuta. Si kanga sambu. Gana, tu es hors danger. Mpeve zozo zibi, ka zifuta kulanda ko. Imagine lupangu wele kandi, ka nge wesekela mu nzo na nkento aku, futu simba nkento aku. Bala babuta nkento ka babana bweso ko. Ntia lutela tisalu tia kimpeve tomoni tia zaba, ka lutambula ntio tambula buna, risque zazingi zena. Yiriki nsamu wa makwela wa muntu. Katulu nkuyu mu nitu muntu. Nge beni kusila aku yebela ko. Kuyokela kwa pendele ko, we kota mu nzo. Bala bena aku, ka babana santé za zibote ko. Ntia lutelaka, tukunu zaba. Ballet Afrique du Maroc, Amboti Corbeau. Mbuta, ka matsouanistes, bo bazonza matsouanistes ni ba corbeau. Bo bazonzaka ba matsouanistes. Matsouaniste, c'est le français. Hein? Bana ba mindele batayakana domination yina. Hein? Donc, même si corbeau, c'est un mot français, mais beto, batata ba, ka bana tata munganga ko. Hein? Signification corbeau, bundu kwa na bisi nsi. Dénomination ti corbeau bo yita kwizila, bo bu ta fwa tata Nzungu. Tata Nkunku Laurent na tata Tchakaka beka en conflit. Puisque tata Nzungu bu kata batika mission miandi na tata Tchakaka. Tata Nkunku Laurent kena wo ko. Tata Nkunku Laurent mwizu kayiza. Tata Nkunku Laurent bu kata kwiza, wizi bwana tata Tchakaka. Donc, weri landaka tata Nzungu, i tata Tiakaka. Du coup, tata Nzungu bu kata fwa, kwizi bâ mazu kani, ambe bima bia tata Nzungu ku tata Laurent bisala, conflit ikotele. Conflit ikotele. Tata Tiakaka zola ti ko, mbo beto tubatikiri nsamu. Yandi mwizi kiziri tia nsamu wa conflit. Ah, bizi taka bani. Banani bakela ndombi? Tata Tiakaka, tata Laurent tele ndombi bakela. Tata Tiakaka tele bu, mfumu ya tikulu kafwa bankelelaka ndombi ko. Bon, banani bakizolo mu kela ndombi? Bayokele kuna ni bantu ba tata nkuku Laurent. I tata Tiakaka kata, oh, mbono kakela ndombi. Kongo mpisa makorobo mamingi meri ko. Bo tata, ah. Ambe lo kadelakana nete makorobo emo. Kadiamba ko beto bakorobo kweto. Tata Tiakaka, mabembe meri nandi ku mpisa. Mwa équipe yandi ya fioti ya ba, kuna yandi. Donc, bo lumona kaki kwa fioti, kwa bakorobo, kwa mwaka kunene. Tata Laurent kata, oh. Donc, mwa bantu babe na kota nsamu yirika. Lo ka nete mabembe, ka nsamu ako beto ba pigeon kwa. Ni yandi luwilaka les pigeons et les corbeaux. Mais beto babansoni tata dimosi kwa, tata Nzungu. Bala ba tata dimosi. Donc, yo ni signification mbuta muntu. Donc, mu lutela ti mbuta za bantu, bia bingi bitutula en difficulté, bitumwisa mpasi. Bantu bo kwa batubwanaka. Tia batâka, même benzi tusaka, ndoko zivuluganaka. Puisque muntu sidi bembe, kayebele mpafu, mamba mo nge dieti mo. Nge bafutila kubonga précaution zaku ko, yeka poison. Bu simba mukento. E bo luvulu landa bakento bobo babena bakala nze bangunza. Mwa mpe mpasi. E bo luvulu landa babala bo bena nze bangunza. Bu tala na salu ti kasala yandi beni. Bu tala na bala bena yandi mitiari mpe ti kubakini. Tala mpe unana ti minuko mpe, mbazi mpe kufuta ko mpe kana ko. Tia ta mona bubu na mazite bangunza bubu, ba maladif. Kekulo. Tomota. Marnix Boutique. Lwata watoma, ba telefo wa lwata watoma. Bre. Johnny Glaze. Lwata watoma, ba telefo wa lwata watoma. Bienvenue au Congo Brazzaville, guette comment on s'habille, tranquille et on est bien stylé. Les réglages ne sont pas faciles, versatile, on défile en chemise bien enfilée. Même un Congolais daltonien, c'est classé le coulombe, sape mumenga. Démarche chorégraphique, décante, sana malo, razulu bimenga. Blazer nzaka, mampila na mpila, zaba telama na lugo za manekina. Banga ya ku torture, tila batila. Base bilombo lwata bamonekena. Enge habi nkuti tomo pasa, mingongo fasa, fo wa kusuna mikasa. Bika bigodas, quelle audace, pour la sape, c'est le Congo qui a le brassard. Ba Brazzaville lwata tuzebi, bakwana lwata bazebi, Wifono lwata luzebi, Katolizibe lwata bazebi, na diaspora lwata izebi, ku Paris sape bazebi, ku Dakar lwata luzebi, ku l'Amérique sape luzebi, Weston, Gucci, Lacoste, Louis V. Lwata watoma, ba telefo wa lwata watoma. Versace, Christian Dior, F Dondo, Yves Saint Laurent. Lwata watoma, ba telefo wa lwata watoma. Élégant, très classe, on est sapologue. Dionga dangolo tir cadré. Grande marque, sortez vos catalogues. Musapu kuntambila le padre. Sapu ya kula, banga ya ndijibula, siga, nga koko, la règle de trois. Rara mavula, ma venue, ma tiwa, j'attends ce goût béton, matière de base. Riche ou pauvre, on est frais. Ici ou ailleurs, on est prêt. Oui, on est vrai. Mécanicien, tailleur, coiffeur, vendeur, soudeur, tout le monde s'habille bien. Batata mizaka balwata, bamama milele bakanga, bayaya mbe kwire ziduka, bantu ena jeans slim basa. Ba Brazzaville lwata tuzebi, bakwana lwata bazebi, Wifono lwata luzebi, Katolizibe lwata bazebi, na diaspora lwata izebi, ku Paris sape bazebi, ku Dakar lwata luzebi, ku l'Amérique sape luzebi, Weston, Gucci, Lacoste, Louis V. Chaque jour, il y a des Lwata watoma, ba telefo wa lwata watoma. watoma, batelefo walwata watoma. Deke, dekele. Le Big Anaconda. Deke, dekele. Moucha le Stétois. Le peuple Ziani dekele. Ben Ibrahim Nouradine. Prince Kenzo dekele. Le PDG de Pro Service. Chris Maurice dekele. Kivin Kuku, Ken Shiro. Mani Kuku dekele. Yves Kuntekisa, Moleri Destin. Info Sap, Gigi TV. Kubula. Abi Kabunga ye, Jomis Kubanda Kawa. Saka Lomajo. Wamana Landa Cliff Kawele Lwata Mbata. Willow de Namba. Baba Lwe Chimizaka Malanga Manga Pele. Rigo Boy. Baba Lwe Chimizaka Malanga Manga Pele. C'est la sape, on fait ça bien. On est des plus beaux de variation. C'est la sape, on fait ça bien. On est des plus beaux de variation. Kubula! Claude Normand, Babindamana, le boss d'Acapulco. Nous y sommes, nous y sommes, nous y sommes, nous y sommes, nous y sommes. Nous sommes donc arrivés à la fin de notre émission. La dose était forte, hein, la dose était forte, je dois l'assurer, rassurer, je dois me l'assumer, hein, j'assume que la dose était forte. Nous avons commencé avec de la poésie de Mwanga Senka, une poésie pas la moindre, une poésie en langue kongo, une poésie qui vous amène dans, oh là là, le grand monde. Alors, ceci arrive simplement parce que nous avons célébré du 7 au 10 juillet l'anniversaire, un double anniversaire, l'anniversaire de Malaki Makongo le 7 juillet et l'anniversaire du Prince de Nsundi, celui qui vous parle, Masengo Mambongolo, le 10 juillet. Alors, c'était très chaud, c'était très fort, pendant 4 jours, hein. Et c'était aussi l'occasion, hein, il y a Mama Lemba, Mama Lemba qui nous a fait une surprise, Mama Lemba de l'Angleterre qui nous a fait une surprise ici. Et elle a encore 3 ans, elle s'est dit : « Ben, ce prince de Nsundi, est-ce qu'elle ne sait pas que moi je suis là, hein ? Je suis la petite fille du prince de Nsundi, est-ce qu'elle sait que je suis là ? » Donc elle a débarqué en Toscana. J'étais battu à plate couture, donc j'ai tout abandonné. J'ai donc dérogé à la règle du Malaki, parce que le Malaki vient avant tout ce qui nous entoure. Donc, je suis allé en Toscane pour rendre hommage à cette princesse Mama Lemba qui est venue, que je salue en passant. Voilà. Donc, nous vous avons présenté de la poésie, nous vous avons présenté le Tata Miankangina, le guide matsouaniste Kaki. Il nous a montré la place des couleurs dans l'espace Kongo. On ne porte pas les couleurs n'importe comment. Donc, voilà, c'était la leçon du jour. C'était la leçon du jour. Et j'ai vu qu'il y a Tata Apollinaire, Tata Apollinaire Nkunku, Nkuka d'abord, Tata Apollinaire Nkuka, ça fait longtemps qu'on s'est vu, Tata Apollinaire. Il nous dit Kinkulu, Kinkulu, Kinkulu katuzimbakana ndi, katuzimbakana yo ko, donc Kinkulu il faut tasimba que ce sont nos repères. Voilà, matondo mamingi Tata Apollinaire. Mais il faut savoir que j'ai besoin de toi, j'ai besoin de ta voix, j'ai besoin ta fokola. Quand on fait tout ce que nous faisons, on dédie une vie à certaines choses. Nous avons besoin des conseils, nous avons besoin de soutien, nous avons besoin de tout ça. Donc c'est bien, Tata Apollinaire et tous les autres, que l'on puisse en discuter, parler. Tata Kiminu, hein, Christian, Elvis, Stéphane Kiminu, mbote, mbote, mbote. Voilà, chers amis. Nous avons terminé, nous avons terminé. Et c'était donc notre émission de tous les mardis, intitulée Le Kikongo pour Voyage. Nous avons terminé et nous vous disons au revoir. C'était l'émission, c'est Le Kikongo pour Voyage. La chaîne, c'est Malaki Afro Congo TV. L'émission a été préparée, organisée par Malaki Makongo, présentée par le prince Nsundi Masengo Mambongolo, qui vous dit à très bientôt, sûrement à vendredi pour de grandes choses. Vendredi pour de grandes choses, belles choses, s'il vous plaît. À très bientôt. Recommence. Recommence. Même si tu sens la fatigue. Même si une erreur te fait mal. Même si une trahison te blesse. Même si une illusion s'éteint. Recommence. Recommence. Même si la douleur te brûle les yeux. Même si on ignore tes efforts. Même si les larmes de l'échec coulent dans tes yeux. Même si tu te sens incompris, recommence. Recommence, même si l'injustice semble toujours avoir le dessus. Même si tu sens la peur au plus profond de toi. Même si les autres abandonnent. Même s'il faut en payer le prix. Recommence. Recommence chaque jour avec patience et amour. Recommence aux jours de soleil comme aux jours de tempête. Recommence avec amour et sans jamais te décourager. Recommence pour Dieu, avec Dieu, comme Dieu. Recommence pour ton peuple, avec ton peuple. Dia Kongo remercie vivement le Malaki Makongo qui a voulu songer et penser à adresser une invitation à Bundu dia Kongo de participer à ce forum d'une grande importance historique. Nlongi a Kongo a dit : un peuple qui perd sa langue et qui oublie sa culture ressemble à un arbre déraciné, tôt ou tard fanera. Kindu.